Ekalesia i Korinito, tusi muamua mataupu 15. Lea e faapea ai lana tala, e tatau ona ofu le tino iu vale lea i le tino ola pea. E tatau foi ona ofu lenei tino oti i le tino e le oti lava. Aua a ofu le tino iu vale lea i le tino olo pea, ma ofu le tino oti lea i le tino e le oti lava, ona taunuu ai lea o le upu e faapea, upu lea a le Alii o Iesu Keriso, le oti e, o fea o i ai lou tui? Le tuugamau, o fea o i ai lou manumalo? Ae faaauau le fuaiupu i le mataupu lena mai, ae faafetaia i le Alii o Iesu Keriso, o ia, ae faafetaia i le Atua, o ia ua foaina mai le manumalo e ala ia Keriso Iesu. Amene. O lo o i ai i totonu o le aiga ma le avea o Keriso ma ou faaola, ua faamautuina ai pe guarantee you're not gonna die. You're gonna have eternity with you. Amen. E le gata o le matuitui o le oti o le a le toe oo atu ia te oe, a o le a e look forward i le lagi ua saunia e le Alii. Sa maliu le se faletua o se tasi faifeau. A atoa lea o le masina, 2 masina e le alu le faifeau i le lotu. Nofonofo lava le fale. Fai atu lea o le Atua i ai, e te le toe alu e toe lauga. Ou te le i valaauina ea oe i le Ekalesia? Ae fai mai le tala a le faifeau, ou te le toe fia faia se mea o lea ou te faanoanoa. Ou te le toe fia lauga foi. Faapea lea o le tala a le Atua na fai i le auauna lea, ua e faanoanoa ea ona ua ou auina mai lou toalua ma te mafuta? Po ua e faanoanoa ea ona ua leai se isi e faia sau iputi, leai se isi e te ua lou moega, leai se isi e faia sau meaai? Ua e faanoanoa ina ua sau i le mea e sili atu ona filemu, a ua leai se isi e mafuta ia te oe? O fea le mea e sili ia te oe? O le i ai pea o lou toalua i le tiga lea na feagai ma ia, po o le sau i le filemu e faavavau lea ua tapena ona o Iesu? Tu loa i luga lau tama lea fai mai, se manu lava e galo ia te au mea lelei na faia e le Atua. Amene. Se manu a galo. Le Ekalesia, ia galo lava au ia te oe, aua ne i galo le Atua. Galo se ma mea na fai ma Eloi ma le tatou galuega, aua ne i galo le Atua. Aisea? O le Atua e ana mea uma lava. O le Atua e foai ia te oe. O le Atua e talaia manuia. O le Atua e faamalumalu lou alu i fafo ma lou to i le fale. E muamua ia te oe, mulimuli ia te oe. Aua ne i galo ia te oe le Atua lelei lea. O tatou e faigofie le galo mea pe a solo lelei mea. Faapea atu ia te oe, pe solo lelei pe le solo lelei, e tumau lava le faamaoni o le Atua. Le malosi o Satani ua aveese e le Atua, ua faaleaogaina. Ua i ai le sootaga o tatou ma le Atua. E le gata i lea, ua tauamiotonu i tatou i le faatuatua ia te Ia. Ua uma ona faia e Iesu le leleiga, ua lelei tatou. E le o oe se tagata leaga, o oe o le tagata ua tauamiotonuina ona o mea na faia e le Alii o Keriso Iesu. Ua avanoa i tatou i le Tama. Tatou te le toe tau sue se auala. Ua tatala le avanoa tatou te agai atu ai i le lagi. A o le tala lea a le Tusitala o Eperu mataupu e 40, o le mea lea tatou te faalatalata atu ai ma le malosi i le nofoalii o le alofa tunoa. Ia tatou maua ai le alofa tunoa e fesoasoani mai ia i tatou i aso e tau ai. We have an access. Ua i ai nei. Ua le toe taofiofia se mea o i tatou. E le gata ua i ai nei mea uma, a ua saunia e le Atua le malosi. Sa i le tiapolo ua foai nei ia te oe le malosi lea. Ua le toe faapologaina i tatou, a ua tatou maua nei le saolotoga. I'll have my notes available for you. O le mea taua, o le taua lea e fai nei, o agaga leaga uma lava ua le o toe i ai se malosi ia te oe. O le malosi o Satani, ua motusia ona o Iesu. Aua ne i galo ia te oe le mea lena. Le Mareko e 16, fuaiupu 15, 17, 18. Mai fetalai atu lea Iesu ia te i latou e ona soo. Ia o atu ia outou i le lalolagi uma ma talai atu le talalelei i tagata uma lava. Le Great Commission lea. Fai mai lea o le tala a le Alii o Iesu, O i latou e faatuatua ma talia le Alii, faamanuiaina. O i latou latou te le talia, aua le popole i ai. Aisea? Leaga o lo o i ai le malaia o lo o i luga ia i latou. E le o i ai le covering a le Atua. A o oe lea ua e talia le Alii o Iesu Keriso, aua ne i galo ia te oe, ua i ai oe i totonu o aao o le Atua soifua. Na fai mai lea o le tala na e soo ai, fai mai, e tou te tutuli foi kemoni i lou igoa. Tou te faaee outou lima i le a? I le igoa lea o Iesu. Tou te pai i mea tou te feoti ai, tou te le feoti. Aisea? Ona o le matautia o le suafa lea o Iesu Keriso. Manatua le mataupu e 10 tusi a Luka fuaiupu 19. Ua oo mai nei le mataupu lea, ua fiafia le ausoo. Fai mai ua faalogo kemoni ia i matou. Ua matou tutuli kemoni. Fai mai lea o le tala a Iesu, mai aua tou te mitamita ua tutuli kemoni. Aisea? E le faigata le mea lena i le tagata ua faaolaina ma ona iloa le Atua. Fai mai pau le mea tou te mitamita ai, o la ua tusi outou igoa i le tusi o le ola. Amene. E te fealuai lava la, ae la ua i ai lou igoa i le tusi o le ola e faavavau. Amene. O ai na faia? Na faia e Iesu mo oe. Ua aveese lau aitalafu, ua faamama tatou, tauamiotonuina i tatou, ua faia mo i tatou le manuia e faavavau. Amene. Fai mai lea o lana tala mulimuli lena a Iesu, ou te foai foi le pule ia outou, soli ai gata ma atalava ma le malosi uma o le fili. Amene. Afio la i le toatele o le ausoli lea e i ai nei. Amene. Sogapoga o le mea lea e i ai e le o tatou, o isi tagata isi ua toe soli lava e le isi le isi. Amene. E le o le mea lena lea e fai mai ai le Tusi Paia. E le i foaia mai le malosi ma le pule lea e soli ai le isi. E soli ai le fili ma le pule uma. Fai mai e leai foi se mea. Oi soli, e ese le manaia. E leai. Amene. E a? E leaga ai oe. Aisea? Po o le a le malosi mai o le fili, e le toe i ai lava sana aia ia te oe. Viia le Atua i lenei taeao. Ina ua i ai le taimi o le Great Depression, a mai le tatou faipese ua lava lea lauga. Ua tea mamao le taimi e tatau ona aumai le lauga ae viia le Atua. During the time of the Great Depression i Amerika, sa matitiva ma tau faasoasoa aiga uma o le nuu. Sa i ai se tamā ma si ana fanau e mamao ese mai le taulaga. Faapea atu lea o le tala a le tamā i si ona atalii, Sa ui ina alu, e leai se mea e toe totoe i le tatou aiga nei mo oe ma lou lumanai. Sau na alu e sue sau galuega ma se mea e te ola ai. Aua e toe mafaufau mai ia matou, nai okay. Tapena lea o le o le malaga a le tamaitiiti. Nai ona tamai ofuaga i ai ma si ana tamai meaai galu mai ai. E le umi ana savali ese, ae toe fogo atu lava lona tama. Fai mai, William, aua ne i galo ia te oe le Atua. William, aua ne i galo ia te oe le Atua. O galu lava lea William, sue sana galuega. Tele mea na taumafai e fai e ola ai. Nofonofo le auala e leai se aiga. Ai lea o se tasi aso na maua ai lona avanoa i le fale fasimoli ua aumai le latou aiga e fai latou fasimoli e le faataua le fasimoli. A ua galue galue le tama lea. Fai lana sefuluai ma manatua lona tama upu ia aua ne i galo le Atua. Saili lava le Atua ma galue. Na iu ina fai lana pisinisi. O lana pisinisi lea, na mafua ona o le tala a lona tama, aua ne i galo le Atua ia te oe. Ina ua oo ina ua faaeaina ma ua manuia lana pisinisi, e le i galo ia te ia le Atua. O le igoa o le tama lea, o William Colgate. So se taimi e te oomi ai le toothpaste lea o le Colgate, o le tagata lea na mafua ai le toothpaste lea, o lona faaiu lena o Colgate. Lea ua faaigoa ai nei le toothpaste lea fufulu ai ia fofoga, o le Colgate, o le faaiuga William. Ona e a? Faigata o le tulaga na i ai, e le i galo lava upu a lona tama, aua ne i galo le Atua ia te oe. E oo mai i le taimi lenei, o la e maua lava tupe o fanau, o fanau, o fanau a le tama lea, ona o lana invention lea, o ia na invent ina le Colgate lea toothpaste. E mafai ona faaeaina oe e le Atua, aua e le pepelo le Atua. O mea o lo o e ui ai, o mea ia e faaaoga e le Atua e tulai mai ai le matautia o le Atua ma le silisili ese o le Atua e le i vaai i ai le tagata. Aua afai e le galo ia te oe le Atua ma le lelei lea o le Atua, faapea atu ai ia te oe, o lo o lumanai e manuia, o lau fanau e manuia, o lau auaunaga e manuia, o lou valaauina e manuia. Manuia mea e tago i ai ou lima, manuia lou ulufafo, e manuia lou ulufale, e manuia au faatoaga, e manuia lau umukuka, manuia lau ato, e manuia so o se mea e te pai i ai. Aisea? E le galo ia te oe le Atua le ona manuia. Afai e faamaoni le Atua i tagata, e faamaoni foi ia te oe. Aua e le o oe o se tasi, o oe o le alo o le Atua, o oe o le afafine, o oe o le atalii o le Atua. Pau lava lenei, aua ne i galo le Atua i lou soifua. Tautau i lau fanau, faailoa i fanau a lau fanau. E alu le tamaoaiga gata, e alu le atamai ma le poto e uma, a o le tamaoaiga o mea e aumaia e le Atua ia te oe, e faapupula i ai oe, e te vaai ai, pe a e faaloalo i le Atua i mea e te maua ma le galo o Ia i mea uma. Si mea laitiiti o ia te oe, e faatupu le aao o le Atua. Se mea laitiiti o tatou lima, e fai vavega le Atua. 5,000 na fafaga, na o le 7 lava na ia ma nai falaoa na ia. Aisea? E tupu mea i le aao o le Atua. Ke vaai ai, tatou te inu ai. O i e leoleoina ai tatou ma faamautiga ai le tatou Atua e le aveesea mo tatou. Upu a le tama William, aua ne i galo le Atua ia te oe. Mo ona manatua na faaaoga le igoa o lona tama e faaigoa ai lana pisinisi, seia ona manatua ai le tama na aoaoina i mea lelei. E uma mea tatou te feoai i fanau, ae le uma mea e aumaia e le Atua. E le saogalemu ai ia i tatou tatou fanau, aua le o toe tutusa le lalolagi ma le tatou siosiomaga. Ae lava aao o le Atua e mulimuliau i lau fanau i mea o i ai, e toe taitai mai lou afafine, e toe taitai mai lou atalii, e toe aumai oe i totonu o le filemu, e maua ai le moe, e saoloto ai lau manava, e te faafetai ai i aso uma, aua ua iloa e faamaoni le Atua lea. Fai mai le tagi a Esekia, le Atua ou te le fia oti. A lea ua e fai mai ou te oti. Fai mai le tala a le Atua, toe faaopoopo nisi tausaga. Aisea? E faamaoni ia le Atua. O le a se mai o feagai ma oe, po o ai foi le e faalogologo mai, faapea atu ia te oe, e le pepelo le Atua. E faamaoni le Atua. Aua e le o ia o se tagata e talapelo ai, po o se atalii o le tagata e sui ai lona finagalo. E le liliu ia o ananafi o le aso, e faavavau le faamaoni o lou Atua. Aua ne i galo ia te oe, ia iloa o lo o soifua o Ia. O le tatou maluapapa, o le tatou manuia, e le o mea ua tatou vaaia, po o mea ua tatou maua. E le o ni mea ua taea, po o ni mea ua tatou ausia. E maua ona o le Alii o Keriso Iesu. Mai Iesu na ou sau ina ia e maua le ola. E le na o sina maua, a ia e maua atili ai lava. I came. He did came. He walked the earth. He healed the sick. He set the captive free. What else do we need to know and prove who he is? He is the everlasting God, still the miracle working God, the one that we trust, the one that go before us, the one that will make the straight way. He will bring the water where there is none, and he will bring freedom and liberty where there is no answer. He is our hope. He is our future. He is the answer. No one else. Do not ever forget who he is. Know that he is God. The one that is so faithful. That one that remains forever. Because he never changed. He still loves you. He still remains the one that we trust. Because he is the living God. He's the one that keeps his word and the one that will make sure it will come to pass. Whatever he promised, he will fulfill before your eyes because he is a faithful God. Can we stand? Just give him a hand of praise. Hallelujah. We will remember because he is a faithful God. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. We will remember the works of your hands. We will song and give you praise, for great is thy faithfulness. We will remember, we will remember, we will remember the works of your hands. We will song and give you praise, for great is thy faithfulness. A si o au ia te ia lenei taeao. A e tatalo atu ia te ia mai faapea atu le Alii e lou Atua. Faamagalo ia te au. Pe a ua galo se mea na e faia mo lou tagata. E le galo lau faaolataga, lou agalelei ma lou faamaoni. O au o le molimau o au galuega lelei. Ou te toe ofoina atu mo oe, auā ou te manatua pea. Ou te alofa ia te oe. Ave lea saupati mai toe pese atu ia te ia. Hallelujah! We will remember, we will remember the works of your hands. We will song and give you praise, for great is thy faithfulness. We will remember, we will remember, we will remember the works of your hands. We will song and give you praise, for great is thy faithfulness. Faafofoga le tautinoga lau whanau i lenei ituaso. O matou loto uma na. Matou te manatua lou agalelei o lau faamaoni. Auā o lo o afio lou Agaga Paia i totonu ia i matou, e faamanatu ma faailoa, e moni ma faamaoni lau Afioga o le matou Tama. Matou te o lenei ituaso, ua e asia le mea nei i lou mamalu ma lou paia. O lou viiga ia foi lava ia te oe. O le matou pati faafetai lea ia te oe. Ia tumau ai lou viiga, ia maualuga, ma maualuga lou viiga e faavavau. Ia faavavau e faavau lava. Tumau. Tumau mai lou manuia i luga o lau Ekalesia ma lau fanau. Faaleaogaina galuega a le fili a matou te alagaina le manumalo, aua e ua e foia le manumalo ia i matou. Faaleaogaina le agaga o le mai ma le faamai, ae matou te sii atu le matou tama aposetolo ia te oe, e ala i lau faamalologa mamana. Matou te ioe, matou te talitonu, matou e faatuatua o lo o tumau e faavavau lau faifeagaiga o ou faalavalava ua matou malolo ai. Ia ia te oe lou lava viiga e faavavau. Agalelei foi atu a lau fanau lenei ituaso, muaau muliau lau afio, leloina i matou, ae lagaina pea le manumalo e foia e lau Ekalesia, ona o le suafa o Iesu ae alalaga le fanau a le Atua. Amen. Tasi, lua, tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. May God bless you. Love you in the name of Jesus.